Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, hoy vamos a hacerle una broma a mi mejor amiga. Vamos a buscarla. Esperen que no, acá. Bueno, espero que esté conectada. Vamos a ponerle hola. Hace un montón que no subía video, pero bueno. Hola. Bueno, lo voy a parar y cuando vuelva cuando lo lea le voy a mostrar. Bueno, parece que no va a contar, no va a ponerme. Te puedo decir, ¿te puedo decir algo? Estoy nerviosa. Ojalá que conteste. A ver, vamos a llamarme. Ok, creo que ahora va a haber mensajes porque la llamé y me rechazó. No es que no atendió. No, ahí está. ¿Te puedo decir algo? Ay, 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 ay. Sí. Vamos a ponerle. Pero no te... Pero no te enojes. Marty, no puedo recibir llamadas. Mentira, sí puedo recibir llamadas, pero es para que no me llame porque prefiero decirse loca. Además, no sé si se va a escuchar porque se anda retrabado, así que... No sé cómo, no sé cómo. Ay, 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 estoy nerviosa. Ay, me parece que ya está sospechando algo. Me voy a poner. ¿Qué le puedo poner? Esperen que voy a escribir algo re largo. Bueno, esperen que esté escribiendo algo. Voy a escribir algo ahora y... Listo, ahí. Espero que no te enojes, Marta. Creo que ya sospechas de que es una broma. Porque me puso... Esperen. Estoy harta de tus críticas y tus mentiras. Es una broma. Qué buena broma. Pero no entiendo, no entiendo cómo saben, ¿no es? No, pero no es una broma, no es una broma. Tómate algo en
serio en la vida. Ay, ¿cómo me descubriste, Martu? Decile hola a YouTube. Decile a YouTube. Se ve que me conoces bien. Además, no se le va a creer porque le puse, ya estoy cansada de tus críticas, que si yo, y ella nunca me criticó, así que hola, saluda. Sí, perdón, sí me reconozco, jajaja, jajaja. Saluda. No sé, esperen, no sé qué me puso, chicos. Me puso cuando fue el último video que grabé para YouTube. O sea, este. Bueno, espero que les haya gustado. Si les gustó, dejen me gusta. Si no, dejen una montada abajo. Pero bueno, comenten acá abajo en los comentarios y no se olviden de suscribirse. No se escucha. No sé, chicos, no se escucha. Sí, jaja. Bueno, suscríbanse, dejen me gusta si les gustó, así que hasta el próximo video.